MCA wa Chogoria Franklin Mawira nameneretie ngavana wa kaunti ya Meru Mutuma M'Ethingia akiuga na kunjira akari ukonia nkucanio cia Lake Ellis. Mawira ariuga kwina miario ngavana ethirite akiritete bui na yumba kwithira ikireta ndwa na inya rumena ati atiga kaunti icio ijiri ya buria tutarirwe mwandiki wetu wa ndeto Martin Mugambi. Kiririmbi kia mianka na nkinya utonga bwa makaunti ino akithiite na mbere gwankana kuumania na miario ya ngavana wa Meru Mutuma M'Ethingia muthenya wa igoro. Mbere His Excellency my senior governor Muthomi Njuki, antu ba Tharaka bakuumiza Meru in Igembe South, antu ba Tharaka bakwenga Meru in Imenti South na ara Mitungu, na bayukitie mwanka cibitari ciaki ndene ya Meru. Antu ba Tharaka nende bakwenda utonga Meru riitho. Kwi kirima ngiti yukumaira na ara kirimene kia Mount Kenya, kwina kirima kiwitwa Lake Ellis, kiri ndene ya Igoji. Ni Igoji, mzee Kiraitu? Eh? Igoji West District. Ara MCA wa wandi ya Chogoria Franklin Mawira aithukirite Mutuma kuumania na miario ino. Buthi bari the Survey of Kenya topography maps, sheet number 135/4, Mount Kenya E series, number Y731. Bucoke buraithirie report ya IEBC County Boundary Atlas, iria ya 2012. Bucoke uraithirie KWS Official Mount Kenya Route, Gichogoria Route Guide, nikenda bwona Chogoria Lake Ellis lies squarely on Chogoria Ward, iria i Tharaka Nithi County. Mawira ariuga Mutuma kuringana na miario yake na kwenda kuruithania na nabatiri kwithirwa akirutha utuiria bwa mantu marakuuga, indi ti kuthikiria burakwirwa. Gavana, kwina antu be nyuma yaku bakugeria guku misguide, na ni wega mono ontu nio ndi muthure, ndi muthure na mbikarite ku miaka zaidi ya ithatu. Kwogu ndajiarirwe igoro, ndathurwa, na ndamenya boundary mbere yaku. Na number two, nio miaka iu ntongoretie, ni mbiji nubati kwithwa nagwo ukirura research yaku, tontu ni ndegujaga ona kura uragiria kuria kirima kiri. Ariuga Mutuma ona ti kumenya mianka ya kaunti ya Tharaka Nithi na nkinya kaunti ya Meru. Gavana, nkuririkanie ati guti district na guti district itwire thiini wa K-devolution. Thaa ino, Igoji West, thaa ino ni ward iria ndarigarire mono kwigua wi gavana mieri iu wikarite, kinya thaa ino utarwa amenya Igoji ward, Igoji West ni ward iria itongoretue ni Bwana Mbiuki, na baba ni neighbors betu. Muthia ariuga Mutuma kuumania na miario ino nabatiri kwithirwa agicunkunwa i kiama kia NCIC nontu bwa miario ino. No mbende kujukia kagita, kanya gaka gu call upon NCIC, beje nikenda ba investigate ugu gavana wa Meru araririe, tontu ni ciugo ciumba kuruithania aturi ba Tharaka Nithi na ba kuria Meru uria tuturaga na thayu. Nkiripotera ndeto cia weru kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.